di dui zon ekkuare mari félaiye. Aijja dinor mazé 15 zon ziyata dóri félaiye. Maiyafuain morotfuain só. Zete saicó de guain gorí maijje ya. Assalamu alaikum. Aijja 28 tarík, 6 mac, 2024, aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí mor báiyain, aijja agi goi onorár muúntu kissú Arkanor information loiyóre. Uttor Arkan Mondu townor mazé zennín Mog military diníta miliyóre añára Ruáingar uore genocide solat asé, ínor babote onorár muúntu kissú aijja hotá tulí dóriyyum. Uggúa báiye ekkán information diyé, ehón Mondu town hoddúr óiye, tará larái gorédde hotódin óiye, ehón tará larái hoddúr óiye yían buzá dibou. Onoráre aññí clip fán fúnaiyum, forottí zaiyóre onno line loi hotá hoiyúm mor báiyain. Tóile duk mehénnot gorí zodi ki aijjar video gán one fúra foijjonto saiyó de óile hámaka buzí faribá añárar Arkanor hálot hoddúr óiye de yían. Tóile ítara kessú military giyói de hailla 400 lóti military aiyéri kessú Mog bagi dóijje de endilla hotá asé. Ammotto añára Ruáinga hondilla luksan óiye de, hodún moijjé, héndilla héndilla kessú hotá asé. Tóile onorá age e báibar e clip fán fúno, hondin, hodún hodún, hotúnor mazé hodún hodún, e military ye Mog bagi ókkol dóri óri arrest gorí félaiye, hodún maijjé. Yían onorá age fúni felo. Forottí zaiyóre aññí onno line loiyóre añárar Ruáingare hom system loi zulum gorédde, hétara kissú óiye guli maredde, náki guli marar obinoi gorédde Mog bagiye Ruáingare hondilla gorí dóñk lagai de. Yían forottí zaiyóre aññí onoráre buzá diyum. Age e báibar clip fán fúni só, ehón hálot hoddúr óiye de, hoddúr soler yían buzí faribá. Assalamu alaikum warahmatullah. Báiyain, ói eçé killi huain niya. Ói ni, larái fóte ói giyói, ar no gorér. Gelde hailla foóruwa dóijjil fañs zon, tinnó maiyafua, duwá morotfua. Gelde hailla dóijjil sair zon, sairó maiyafua. Aijja binna dóijje fañs zon, aziya aziya ya. 28 taríke aijja dóijje fañs zon, fañsúa morotfua. Yá baade asóror baade dóijje 10 zon. Cúdafarat aziya aziya asóror baade 10 zon. Buijjó né? 10 zon morotfua. Yá baade Goinnafarar eçé bóli tará gañttat uijjé héçe uain gorí bicí no. Kolma foijjá asé 200. Kolma no foródin dila no musulman asé 200. E 400 de kobza gorí kolma foijjá din fissá no za bóle. Allah Allah mumika za bóle. Ítara foila mottó accíl, maitto no derra gil goi. Sal gorí cúri gil goi. Abar dostok gorí abar aiccí diya. Hóbor failam de hon ezzon zanailo de. Tó Allaré matai yá cúru goijjé hoddé diya. Tó garar mazé tiri dui zon ekkuare mari félaiye. Aijja dinor mazé 15 zon ziyata dóri félaiye. Maiyafuain morotfuain só. Zete saicó de guain gorí maijje yá. Kessú bóle háñri farar tu zam mari, ore háñri farar ikká farar goi. Kiyé boicca farar ikká farar goi. Kiyé haiyang halettún ódde boicca farar ekule farar goi de manu, suza Goinnafara haiyang halir untún uttor mikká farar dar goi de diya. Tó kiyá uttor mikká tó ódde lorai lorai marer, marliye ítara ye fissá dure dure ro, mumikká átiyar marer. Beggún ítara no ókkol nani raikké tó, e beggún ókkol giyé engor. Tar gora no foribo incállah. Maincé hoódde aijjar endilla 2 din 3 din maille Mondu munot mazé uggúa e hodin fura dehá fella de no faibo engor de. Endilla gorí mari félaiye. 1 gonta, 1.5 gontar mazé, 1.5 gonta, 2 gontar mazé ekkuare hótom. Yá be nizam kol mari só na. Yá Japani masé binna fozoror mazé galore eneng gorí diya, uddá hadi diyore faní hadi, yá dar kindilla nizam. Tuáñra hon kol maro. Tó hás maincé, añár maincé, añáre hon hóbor hoilé de, buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah more aram raikké, onora beggún ze ze dura asó dura aram rakó. Añáre hoilla, ekkán kúcir hóbor fúnai giyé, alhamdulillah. Kiyá hoité sailé, Dingor Farar mazé giyé accíl, cúde aram mazé Mog bagi. Kessú mara giyé né, kessú zinda dóri félaiye. Zinda de bidi kiyé hoór de military, military beci aiccé hoór de Cúdapara. Aijja Allar rahmot, aijja raitor bútore Cúdapara kobza gorí loibo hoór de sar dile. Moge kobza goríbo de no, military kobza gorí loibo hoór de sar dile. Mog bagi sab uggwá no tán furai loibo hoór de sar. Ar lora lora marer hoór de Mog bagi military. Ar military goille diyo beci no bole lora lora marer, otte helicopter loi ade jet plane loi dura roiye, kintu bana lora lora marer, lora lora marer dere, ze tara cylinder ói zaibo, tara dóri félai farer, dóri no farer, din duri zar beci. Beci marer, hoór de Mog. Allah, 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 Allar rahmot, Allah ke dua goriba de. Ji, ji, mor báiyain, onora acá gorí de buzí faijjó ehón Arkanor hálot hoddúr soledde híyan. Ére de asé foóila rekód tánor mazé bái bái hoódde, ére kolma ola asé 200, kolma sára asé 200. Eén óile añárar musúlman báiyain ó hítarar fúañti asé de híyan tarár hotáttun buzá zaiyér, zeén niki militarir mazé añárar Ruáingar kessú fuain góllil, iín óibo de yá. Tóile acá gorír añára decé bidecé ze zaga ze durot así hé durottún añárar báiyain híinolla, mujahéd ókkololla dua goríyum, ze honó mujahéd ókkololla Allah taráre omrong gorók hén hoiyéri baade yó ehón Arkanor bútore añárar femili ókkol zeénnin duk fadda asé, iínolla yó dil kúli añára dua goríyum, Allah taráre toratori tú toratori janor héfazot gorók, tarár zaga mozin taráre zaibolla toufik nosib gorók hén hoiyéri. Tóile mor báiyain, etarár hotá loiyóre onora ki buzí faror? Ki Mog loi militari loi iín larái gorédde? Ek din añáráttu larái gorér hoilé ar din obinoi gorér héndilla aiyé. Tará dhoilla bodhoilla pelan ókkol zurar, dhoilla bodhoilla pelan ókkol gorér. Tóile endilla pelan gorár mazé óde óde añár Ruáinga zati ibá fúrai zargói de onora dinottú dine dekór, ó mor báiyain, mor bazi ókkol. Eçé bicí manúic morer, Ruáinga bicí manúic morer. Eçé Moge yó marer Ruáingare, militari yó marer Ruáingare. Ottú drone hámla goríri Moge marer. Ehón foóila cúrur mazé drone felaitó héen gorí militari maitto de hoilé drone loiyóre. Ehón Moge yó drone tulér de, drone tuli tuliyóre kemera loi sai saiyóre felar. Eén óile etará hoitó sádde endilla ehón larái zendilla sóiyi báfe soler, endilla zodi ke ar muúmikká 2 din 3 din soler de óile Mongduttún Mog bagi fúrai félai faribó. Hénkor. Kintu añáttu hoitó mone hoódde mor báiyain, mor murubbi ókkol, yar age yó añára, ehóntu 2 mac age yó bicí bar hoóilam de asé. Añáráttu endilla thaim loiyóre zendin añárar maa boinor baf báiyain onora mori zoórgoi Arkanor bútottún, onora zaiyóre átiyar loi kiyá no moror? Eén cómot mazé onora añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttún ó átiyar loi faror. Eén cómot mazé onora militarir torfóttu yó átiyar loi faror, añárar jan héfazot goríbolla, añárar fara héfazot goríbolla héen koi. Tóile onora zodi ke endilla militarir torfóttu ók, ARSA r torfóttu ók, endilla átiyar loiyóre nizor héfazotolla muúmikká óu zaiyó héen koilé endilla thaimot noóile ar no faribá. Onoráttu aijó jan basaibólla aijó tuáñrattún dua diyé diya. Onora dekór, aij foijjonto tuáñra dekór de hámaká tuáñra mora. Tuáñra larái zailé yó mora, larái no zailé yó mora, larái goillé yó mora, larái no goillé yó mora. Onora dekór to. Onora janor, uggwá fiáñrar janor zeddúr safety asé, onora janor héddúr safety eddo nái. Tóile zodi ke hámaká mora foribó de óile, Mogor átiyar háiyore hámaká mora foribó de óile, tuáñra nize gorí kiyá no maror? Tuñí ekzon mariyóre ekzon loi moro. Tuáñra 10 zon mili ekzon mari óile 10 zon moro. Hom az hom 10 zon mari zodi ke ekzon mori no faror héen koilé, tuáñra 10 zon mori ekzonore maro na bazi ókkol. Tuáñrare hondilla gorí buzáile buzíba de. Onora to hámaká basi faribá há laddo niya. Onora giyó de yóntu 2 mac, 3 mac iínor hálot no dekó niki? Aññí hás gorí iín Arkanor bútore Mongdu townor mazé zeénnin añárar maa boinain, baf báiyain zindigi gorór, dhoror mazé asó, onorar maiddome, onorar giyale hotá iín hoóiddiya. Onora janor héfazot raká forer héen koilé, hámaká, hámaká onorattún laráir moidanor mazé lama foribó, nizor jan safety gorá forer héen koilé, onorattún hámaká larái gorá foribó. Acá gorí de onora buzí faror. Mor báiyain, onorare aññí arekkán kilip fúnai, areggwá báiyor kilip bicí asé, kintu ekkán fúnaiyum, video lamba ói zaibo hísabe aññí bec no fúnaiyum. Toi hétara ehón consistently re asé, hodún manúic lusanor, hodún manúic moijjé, endilla kessú hotá 1 minit aní hoibó de, onora meherbani gorí e clip gán fúni so, forotti añí híinle hotá hoiyúm, age onora clip gán fúna felai dibo. Kulli bái, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulli bái, foila de, de asé Hayanghali, Boinna Fara, Doriya Fara, Kiñur Fara, Oddok, Kiñur Fara, Oddok eriya bade de asé Kumka Fara, Suda Fara, híin loi félaiye. Toi raite rait bór de asé itará guli solaiye, hókumot nizam mari accíl. Ehón military 400 budi félaiye de. Bade de asé Kiñur Fara Somonitti Hayanghali tikka goriye cú, bade Kumka Fara tikka goriye cú. Bade Kiñur Fara Somoni cúre military cúre kuare de asé ere iskul dóra accé. Amotto iskulot híyan tíkko Doriya Fara ubi diye de cúre híba kuare Bainna Fara mosjid dóra accé. Fottí zone engori engori buagare buagare ere de asé, maze maze de asé, arok arok furdun asé. Mui ebbe sai, e modde mui ebbe bodi dai cún dua kule bai. To ato bai tara here ta giye goni, to itará yó lonca tonca ainné military re zaga híin loi félaibo fán lage, raite hálot loi, aró fara tara híin loi félaibo fán lage. Uitará yó ready, uitará yó aga gura asé, tak tak guri aró ready. Toi mamala solibo fán lage niya. Toi Allah ye zodi sóhi salamote rakile, Allah ye zodi ar more hayate rakile. Toi bade asé hasorotor maze zodi honno moijje, honno futte, honno military moijje, honno itara moijje bade asé, moijje futte honno, honno manúic honno moijje, aró faijje honno moijje, dore faijje honno moijje. Allah bekkunor basok, yián hóbor hoiye indi dire. Larai fot holi goli gari dibo motto. Larai fot holi aste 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 manúic añára larai goli goli gari. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor bái, onora clip yián kiyólla fúnai en hoile, hín mamala hín, odde hín, hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi, añára tazara goitte goitte dui sair fañs zonottú 10 zagattú endilla fúnile, añára sóiyi gán de buzí fari diya. Tóile bái, ibáro clip beci asé, añí no fúnai, eri beiya zodi manúic hodún moijje, hodún, hon zaga mo hodún luksan óiye, iín hoiye, mogor ehón last ottu hotá uán abar de Mogore hóñça felaiye. Yián. Itará beggúne hotá yián buzá zadde, ói, etodin foijjonto military lagai de tákil de, ói, 400 military noiya aiccé de híine Mogore hóñça felaiye, ziyataye dóijje, mariye beci felaiye. Giyé de hailla 27 tarikor hotá. Tóile mor bái ain, en óile, incállah, añárar Ruáingga zenin ere Arkanor bútore duk fadda asé, iín hámaka eddin cúk gorí táki faribó de yián dahá zar aga fisé. Tóile añárattú yó kintu kucíc gorá foribó, añárar kucíc ekkán, añárar kucíc ekkán, añárar kucíc honnán en hoilé mor bái ain, añára beggún mili ARSA mazé, Arkan Rohingya Salvation Army mazé zuk diyóri, zeéne fare héne Mogore añárattú daba foribó. Arkanottú zodi ke añára military hókumot no, Arkanottú añára zodi ke Mog hókumot, Mog zennúa Arkan Army asé, ibáre zodi ke añára Arkanottú dafai faijjí de óile, añára nationality faiyum, añára zendilla Arkan amma goittó sai, héndilla gorí faijjum. Añárar target ekkán ówa foribó, añárar target Mogore dafan ówa foribó. Endilla añárar kissú murubbi ókkole, añárar kissú lidar ókkole endilla ódde hoiyé de asé, mani añára Arkan cánti óile Mogor fúañti eggúa ói tákiyum. Berkúl ói no fare, onora zodi ke Arkanor mazé Mog zati ibá táke de óile, zibonor mazé onora decítte boni no faribá, tuáñra cúk gorí duwá bát ó hái no faribá, cúk gorí táki no faribá. Dahá zadde héndilla onoráre cánti gorí zibonor mazé Mog koum ibáye táito no dibó Arkanor mazé. Eén óile añárattún nize azadi faibar agottú, nationality faibar agottú ki gorá foribó? Mogore dafaibar rasta gorá foribó. Zendilla naki Moge ehón gorér. Moge yar age lóti ya foijjonto gorédde ze plan loi óibo ók, añára Ruáingga zati ibáre Islam dórmo maniya Musolman iínoré Arkanottú niyala félai baade tará lorai goijjé diya. Ó mor Ruáingga zati ókkol, mor elómdar koum, ó bázi ókkol, tuáñra demakor mazé endilla ken no gole? Zenin Moge báfer, iín onora no báfode naki no báfode? Onoráttu ekkená gorí buzí saá foribó de, Moge hon thaimor mazé lorai gorá cúru goijjé. Moge hon thaimor mazé lorai gorér héen hoilé, añára Ruáingga zatire zenin 12 lakottú 14 lak Ruáingga zati ek kumotor mazé Bangladecor mazé far gorí diyé. Zettór mazé Mondu Butidong, Ratidong, iín zettór mazé háli óiye, hom ói giyói. Hoçé manúic accíle 25, 25 lakor uore. Hé manúic ehón 6 lak ói giyói Arkanor bútore. Tóile étarattú yala maite zut óiye 6 lakor mazé 10,000 fuain no nilibó, ítara añára no faribó, en hoói tará mojjut ói bade lorai gorér diya. En óile hétara beci plan loi kélaiyé, ze thaimor mazé Ruáingga zati fúrai félai faijjé, hom gorí félai faijjé. Hér zodi ki agor dóile 10-20 lak Ruáingga accíl, beggún tákito buli Mogé lorai hoçé goittó, keéngorí goittó. Hér Mogoré faijjé faijjé mari félaito. Tók di military hotá. Tóile hétara héndilla úñciyar óiyore, héndilla plan guraiyore, lastot mazé aiyóre añárar lói ham goijjé diya. En añárattú yó plan ehón hé ekkán asé dé zennán añára zeéne fari héne Arkanottú Mogoré dafa félai, military fiça há foillé yó Mogoré dafa foribó, Mogoré dafa félai zeén goillé añára forotti, añárattú ziyánolla ham gorá forer, yián gorí faijjum dé. En óile mor báiyain, acá gorí dé onora hotá kissú buzí faijjó entún, zeén niki iyontú 2 din age yó, mastor Thungkine ekkán statement niyalaiyé, statement or mazé yó hoiyé yó de, Arkanor mazé genocide gorédde, añára iyontú hoddin fán ekkán hotá hoódde, añárar leader ókkole honikka añárar Ruáinggare genocide gorédde, in noikella hoór, nokella hoór en hoór, giyói de iyontú, giyói de fuóroddin, mastor Thungkine habas ekkán niyalaiyóre hoiyé, Arkanor mazé, mane, añárar Ruáinggare engorí genocide gorédde, iínoré hól goríbolla, mane, UNHCR ore duniyare hoódde riya. Toóu cúkuriya goillám, héddur óile héddur hoiyé. Tóile mor báiyain hás gorí, video lamba ói zargói. Arkanor bútore añár maa boin baf báiyain zetará duk fadde asé, iínolla añárar decór bar kúle zetará cántit asé, híine dilor kúliyóre dua goríyum, Allah taráre hefazot gorouk. Acá gorí onora buzí faijjó, añár video eddúr ma fúrai dilam. Video gán fúra foijjonto fúinno diya Allah buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.